Mari kita satukan hati kita, berdoa kita. Bapa kami yang ada di surga, Tuhan Yesus, kembali kami mengucap syukur kepada-Mu, Tuhan, karena Engkau senantiasa menyertai kami, Tuhan, di dalam kehidupan kami. Tuhan Yesus, pada pagi hari ini juga Engkau sudah mengizinkan kami, Tuhan, untuk berkumpul di rumah ibadah-Mu ini, Tuhan, di mana kami akan melakukan ibadah Minggu kami, Tuhan. Tuhan Yesus, Engkau menyertai kami, Tuhan. Walaupun kami sampai saat ini, Tuhan, ibadah kami lakukan secara online melalui live streaming, Tuhan. Kami tetap bersyukur, Tuhan. Engkau tetap menyertai kami. Tuhan Yesus, pada kesempatan hari ini, kami menyerahkan pendeta kami, Melda Beru Tarigan, Tuhan, di mana dia nanti akan memimpin dan menyampaikan firman-Mu, Tuhan. Engkau berkati, Engkau urapi, Tuhan, sehingga apa yang disampaikannya sesuai dengan kehendak-Mu. Begitu juga, Tuhan, kami semua yang bertugas di sini, mulai dari prolog, Tuhan, organis, begitu juga, Tuhan, song leaders, Tuhan. Begitu juga tim IT, Tuhan. Engkau berkati, Engkau berkati peralatan, perlengkapan semua, Tuhan, sehingga semua ibadah ini bisa berjalan dengan lancar, Tuhan. Begitu juga khususnya kami berdoa untuk jemaat kami yang berada di rumah ataupun di mana pun berada, Tuhan. Engkau berkati, Tuhan. Engkau turunkan Roh Kudus-Mu ke dalam hati dan pikiran kami masing-masing. Engkau berkati ibadah kami ini dari awal, pertengahan, sampai akhirnya. Tuhan Yesus, Engkau sempurnakan doa kami, Tuhan. Inilah, Tuhan, doa kami yang kami bawa di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan bas paksa genduari enda. Terkhusus isapa kami kam, senina turang kami bas Runggun Pontianak, si empat sektor, ngawan ni perpulungen si kelengi kami. Salam ate tedeh man bandu kerina. Bage pe isapa kami kam ngawan ni perpulungen i bas perpulungen Perminggun Ngabang. Salam mejuah-juah man bandu kerina. Bage pe isapa kami kam ngawan ni perpulungen bas perpulungen Bajem Parindu Sanggau sekitarna. Salam mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sidengkehken momonta i bas wari Minggu enda, si itayangken alu live streaming oleh tim medianta. Mari siperdiateken ras-ras. Bas momo enda enggo iberitaken kerna momo kebaktin Mingguta, bage pe enggo itulisken kerna perdalinen ibadah pekan doanta. Bage pe ngataken bujur kita man turang seninanta si enggo nehken persepuluhen, bage pe ucapen syukur, sitotoken gelah Dibata si masu-masu kekelengenta enda kerinana, bereken Dibata dame sukacita bas kegeluhenna. Tambahen momo man banta perpulungen si kelengi Tuhan, ngolihi pebetehken kami, maka i bas wari Rabu tanggal 27 Mei si enggo lewat, Enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta Bulang Alex Ginting, ntah pe Bulang Brian Barus i kuta Simpang Telu Namorambe, Kuta Batu Penggurun. Janah enggo ibuniken bas tanggal 27 bulan 5 2020 i kuta. Kerna acara ngapul-ngapuli man kekelengenta enda, keluarganta enda, silakoken i bas wari si enggo itentuken pagi, maka ipebetehken kami pagi arah momo man banta kerina ngawan ni perpulungen si kelengi Tuhan. Ersentabi kami kerna penundaan acara ngapuli bagi si enggo ipebetehken kami, tapi erkiteken lenga sipepulung kerina gegehta, maka siaturken ka pagi waktuna kerna ngapuli, ermomo kami pagi man banta kerina, man bandu kerina ngawan ni perpulungen si kelengi kami. Momo selanjutna, momo PA Mamre. Sendah wari Minggu tanggal 31 Mei, silakoken PA Mamre alu Zoom meeting. Sibenaken jam 19 WIB. E maka ipindoken man banta kerina Mamre, gelah banci kita ikut muat bagin i bas PA Mamrenta. Momo selanjutna, ipebetehken kami man bandu anak-anak kami KAKR, sendah ilakoken PA KAKR sibenaken jam 10.30 WIB alu Zoom meeting. Ipindoken kami man bandu kerina anak-anak kami KAKR, gelah banci ikut i bas PA enda. Bage pe i bas wari sendah ilakoken PA Saitun alu video rekamen ibenaken jam 11 WIB. E maka ipersingeti kami kam orang tua kami, gelah banci kam ikut muat bagin hadir i bas PA Saitun enda. Enda me tambahen momo banci sipeseh kami man bandu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Guna bengket i bas kebaktin enda, mari perpulungen si kelengi Tuhan, rende kita sipuji Tuhan, siendeken Kitab Ende-enden nomor 197, siendeken bait 1 seh ku bait si peteluken, si ibabai song leaderta bage pe organista. Kesah Tuhan erdilo i bas dalin mesera. Adi aku terpanto bas dalin geluh enda, lalap kap daramina. Aku ilebuhina, Kam si latih ras berat, aku bandu penampat. Kesah Tuhan bengketlah ku bas pusuh kami e. La lit gegeh la kesah ngasup Kam nampati pe. Tangkas sora pendilo, Tuhan kap erdilo. Kam si latih ras berat, aku bandu penampat. Perpulungen Tuhan, kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa Ulu Kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhndu. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 118. O Kesah Si Badia e, bengketi pusuh kami pe, la ia si perpulungen alu mehamat enggo banci kam kundul. Genduari sema paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Kitap Galati bindu 5 ayat 16 seh ayat 26. Kitap Padan si Mbaru, Kitap Galati bindu 5 ayat 16 seh ayat 26. Ogeken kami Kata Tuhan enda, mari kam kerina perpulungen kami, si ikuti bas pusuhta sekalak-sekalak. Galati 5 ayat 16 seh 26 bagenda nina, Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimburu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca ukurina. Erbahan perpecahan dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Bagem kerna ogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari perpulungen Tuhan, ertoto kita guna Kata Dibata. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, Bapa si erkeleng ate nandangi kami manusia, si la pernah nadingken kami, tetap itegu-teguNdu kami, ijagaNdu kami, ipasu-pasuNdu kegeluhen kami, isampatiNdu kami arah Kesah Si Badia. Si i bas wari enda iperingeti kami me wari nusurna Kesah Si Badia. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda tetap iatankenNdu kami reh ku adep-adepenNdu, i bas kebaktin Minggu kami. Gia i bas paksa enda tetap ilakoken kami secara live streaming, rumah pertoton nari, ipandu, seh ku rumah ngawani perpulungenNdu. Percaya kami Tuhan, Kam tetap hadir, Kam tetap si erkuasa. E maka kentisik nari Tuhan, beritaNdu ipeseh man kami kerinana. Kam si erkuasa nandangi pusuh perukuren kami. KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah tuhu-tuhu Bapa kataNdu enda banci ialoken kami, terlebih ngasup idalanken kami. KemahenNdu panditandu si la serta enda pe, mekuah atendu pasu-pasundu ia, Kam si erkuasa nandangi ia Tuhan, Kam si ngerana arah ia, segelah tuhu-tuhu kataNdu banci ipeseh man kerina ngawani perpulungenNdu. E maka ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan si nikelengi kami, Kata Dibata i bas paksa enda sebagai bahan khotbahta, ibuat i bas kitab Jesaya bindu 63 ayat 11 seh ayat 14. Kitab Jesaya bindu 63 ayat 11 seh 14, ogeken kami Kata Tuhan enda man banta kerina bagenda nina, I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai. Janah nina, "I ja genduari Tuhan si engkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa? I ja kin Tuhan si enggo ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasan lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna." Bagenda pengogenta kerna Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu enda. Syalom. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami, baik si i bas rumah pertoton enda, bage pe kam si i rumahndu masing-masing. Salam sehat ras salam metedeh ate man bandu kerinana. Ya, kekelengen kami, perpulungen Tuhan, rusur sibegi lit ungkapan si ngatakenca, "Pengalaman adalah guru terbaik." Pengalaman adalah guru terbaik. Pengalaman bisa diartikan sebagai suatu yang pernah kita alami, yang pernah kita jalani, yang pernah kita rasakan. Itu adalah pengalaman. Sehingga bisa dikatakan dengan berjalannya waktu, dengan berjalannya hari-hari yang kita lalui, itu merupakan sebuah pengalaman bagi kita. Dan seperti kata tadi, ungkapan tadi yang mengatakan bahwa pengalaman adalah guru yang terbaik, tidak bisa dipungkiri akhirnya lewat hal-hal yang sudah kita alami, yang sudah kita jalani, yang sudah kita rasakan, ini memberikan satu pelajaran bagi kita. Si ngingetken kita, kune ndai si idalani enda la mehuli, erbahanca kita gagal ataupun punya masalah. Akhirnya itu bisa menjadi guru suatu saat nanti ketika kita diperhadapkan lagi dengan masalah yang sama. Akhirnya, "Oh, barenda pernah kap aku bagenda. Sekalenda reh ka si bagenda. Makana rikutken pengalamanku si lewat, berarti sekalenda la banci si bagi si lewat kulakoken." Em ia pengalaman menjadi guru yang terbaik. Tidak hanya sebatas hal negatif, tapi juga dalam hal positif. Misalna, lit perbebenta, lit persoalanta. Mungkin pada saat itu tempa-tempa kal siakap lanai lit harapan. Akan ada kekecewaan yang luar biasa. Tapi kepeken sigejapken perkuah ate Tuhan, banci ka silewati persoalan e, perbeben e. E makana e pe jadi pengalaman, jadi guru yang baik bagi kita. Sehingga ketika suatu saat nanti ada persoalan yang sama kita hadapi, siinget ka pengalaman si enggo pernah silalui, sigejapken. Ih, barenda pe lit nge perbebenku. Terlewati ka nge. i bas perkuah ate Tuhan, ninta ka berefleksi dari pengalaman kita. Ya, pengalaman adalah guru yang terbaik. Perpulungen Tuhan, bahan khotbahta Jesaya 63 ayat 11 seh 14, enda pe nuriken kerna kai ndai si jadi pembahasenta i bas perlebe. Jesaya 63 ayat 11 seh 14 enda, dalam konteks pada saat itu, bangsa Juda, bangsa Jehuda, enggo bebas, lepas i bas pembuangen Babilonia nari. E makana mulih me ia ku Jerusalem. Bagem turi-turinna. Tapi kepeken perpulungen Tuhan, ketika dia sudah lepas dari pembuangan Babel, masuk ku tanah perjanjian, pulang kampung, tempat yang dia banggakan selama ini, tapi kepeken ketika dia mengkembali, coba menjalani kehidupan yang baru, bahkan paksa si e pe bait Allah yang mereka banggakan sudah hancur. E makana seolah-olah ada pergumulan yang begitu besar i tengah-tengah perpulungen Tuhan paksa si e. Tempa-tempa identitas sebagai pilihan Tuhan itu kembali dipertanyakan. Bangsa Jehuda pada saat itu mengalami krisis iman. Sebab ijumpaina Jerusalem enggo terulang. Ijumpaina juma-juma enggo peren. Ndekah lanai ipake. Rumah-rumah pe bage. Enggo kerina seolah-olah melungen. E makana reh Nabi Jesaya. Emlah isingetkenna si jadi bahan khotbahta i bas suari enda, ayat 11 seh ayat 14. Uga Nabi Jesaya tetap mengakukan akan kesetian Tuhan yang sudah terjadi man bangsa Israel e paksa si nai. E maka paksa ia ipimpin Musa lepas Mesir nari menuju tanah Kanaan. E makana, adi siidah jenda, penulis kitab Jesaya ngingetken, uga paksa si e bangsa Israel keluar dari Mesir, di depan mereka, mereka menghadapi laut besar, samudra besar, Laut Teberau. E makana arah pudina enggo ka ngayak-ngayak bangsa Mesir lengkap dengan pasukannya, kereta perangnya. Tapi kepeken i bas perkuah ate Dibata, gia bagenda pe kondisi, di depan ada samudra besar, di belakang ada pasukan perang yang secara logika manusia mungkin pada saat itu mereka tidak bisa lepas. Mereka mungkin pasti mati. Tapi i bas perkuah ate Tuhan, i bas janji Tuhan si tetap engkawali ia, njagai ia, lawit si mbelin terbelah. E makana banci ibentasi bangsa Israel paksa si e. E isingetken penulis kitab Jesaya paksa si e man bangsa Juda. Pengalaman adalah guru yang terbaik untuk kembali membangkitkan semangat keimanan kerohanian dari bangsa Israel. Kembali penulis kitab Jesaya mengingatkan akan karya Allah di masa lalu. Sehingga dengan harapan, dengan mengingat karya Allah di masa lampau, di masa lalu, itu bisa menjadi semangat, pengharapan pada masa kini yang kita jalani dan juga masa depan yang akan kita hadapi. Mengingat karya Allah akan apa yang terjadi di masa lampau, pengalaman-pengalaman kehidupan bangsa Israel, itu bisa menjadi modal menolong mereka untuk tetap berpengharapan menjalani kehidupan masa kini dan juga masa depan. Em si ituriken i bas kitab Jesaya 63 ayat 11 sampai 14 enda. Ya, perpulungen Tuhan, minggu enda secara almanak gereja igelari Minggu Pentakosta. Ntah pe ertina wari nusurna Kesah Si Badia. Atau pe banci sikataken, wari Pentakosta, adi bas Perjanjian Lama, itu merupakan wari perayaan, pesta panen. Dan juga wari perayaan memperingati turunnya hukum Taurat kepada bangsa Israel. Ras i bas Perjanjian Baru, pengalaman ajar-ajar Tuhan Yesus Kristus nyaksiken, wari Pentakosta itu adalah pencurahan Roh Kudus. Adi bas Perjanjian Lama, Pentakosta adalah pencurahan berkat-berkat Tuhan lewat hasil panen, lewat firman Tuhan. Adi bas Perjanjian Baru, hari Pentakosta itu adalah hari pencurahan akan Roh Kudus dalam kehidupan manusia kepada orang-orang percaya. Ras wari Pentakosta, e me kap wari si pe-50-ken kenca kekeken Yesus i bas kematen nari. Jadi, Pentakosta itu adalah hari ke-50 setelah hari kebangkitan Kristus. Dan hari ke-10 setelah kenaikan Yesus ke surga. Jadi, perpulungen Tuhan, 10 wari si lewat, kita sudah memperingati wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Adi siinget paksa si e, lit pesan si ibereken Tuhan Yesus man ajar-ajar. Gia lawes kari Ia nadingken ajar-ajar ndahi Bapana, kai nina i bas Johanes 14 ayat 18, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. Aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu, Aku datang kembali kepadamu." Dengan kata lain, Kristus menggenapi kai si enggo ipadankenNa man ajar-ajar, man kerina kalak si tek man baNa, bahwa Dia tidak meninggalkan kita seorang diri. Ketika Dia naik ke surga, em dalan-dalanNa nusur Kesah Si Badia guna jadi penampat man banta kerina manusia. E makana kekelengen kami, selama 10 hari setelah wari kenangkihen Tuhan Yesus ke surga, adi sinen i bas Kisah Para Rasul 2, uga ajar-ajar ndalanken kai si ipesanken Jesus bahwa ula lebe ia nadingken Jerusalem. E maka kidekah i Jerusalem ia, i kamar loteng ia, ertoto ia kerinana, rende muji Tuhan. Enda ilakokenna kidekah 10 wari, sope denga nusur Kesah Si Badia. Jadi endalah sebagai dasar teologi man kita GBKP, e makana i bas piga-piga wari enda ndai 10 wari GBKP ertoto. Mulai kin kenangkihen Yesus ku surga seh i bas berngi si rebih, kita ngelakoken 10 wari ertoto. 3 wari dekahna i rumahta masing-masing, ras 7 wari i bas pekan doa secara live streaming arah klasista si ifasilitasi GBKP Cililitan. Lakapndu luar biasa kel e, me bage. Covid-19 di tengah-tengah banyak membawa ketakutan, masalah, kesulitan, tapi juga banyak membawa hikmat di tengah-tengah kehidupan kita. Contohna saja, secara klasis, enggo banci sibahan sada pelayanan radu ras kita ertoto. Adi peratekenndu, kami secara pribadi, perateken kami, dung kenca kebaktin, nin kami piga si ngikuti, hampir seribuan. Dengan kata lain, kita mengaminkan pada saat itu ada 1.000 orang bersama-sama beribadah, berdoa memohon kepada Tuhan, memuji dan memuliakan Tuhan. La ngenca kita, Klasis Jakarta Kalimantan, genduari pe siidah rata-rata setiap gereja, GBKP pe khususna, ngelakoken hal si serupa. I bas 10 wari ertoto, kai sada kesimpulen ibereken man banta? E maka iajak kita untuk menjadi PSBB nina. Mungkin lit piga-piga kalak lesek atena megi gelar ntah pe istilah PSBB, me bage. Sebab adi PSBB seolah-olah itu sudah terkekang. Lanai bebas apa yang kita lakukan. Tapi luar biasa, Dalam 10 wari kita ertoto, iajari kita untuk menjadi PSBB nina, e maka pendoa syafaat berskala besar nina. Dengan harapan kita tidak hanya memikirkan diri kita, tapi bagaimana kita juga menjadi pendoa-pendoa syafaat bagi orang lain, menjadi perantara untuk kebaikan orang lain. Syafaat em ertina. Iajak kita. Bagem si ilakoken para murid-murid paksa si e, e makana ketika dia dengan setia berdoa bersama, beribadah bersama, kuasa Tuhan turun atas mereka, janji Tuhan digenapi atas mereka lewat turunnya Roh Kudus atas kehidupan mereka. Ras perpulungen Tuhan, adi ogendu kari i bas Kisah Para Rasul 2 ayat 1 seh 13. Kai banci siidah? Ketika Roh Kudus turun atas setiap murid-murid, terjadi perubahan si luar biasa bas murid-murid. Pertama lebe siidah, e mekap ngasup ia berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain. Lit ia bahasa Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, ras si debanna. Walaupun mereka berkata-kata dalam bahasa yang berbeda-beda pada saat itu, mereka saling mengerti, dan orang-orang yang menyaksikan juga pada saat itu mengerti bahwa pada saat itu mereka sedang berkata-kata tentang perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan Allah. Di tengah-tengah perbedaan-perbedaan kita, Roh Kudus menyatukan kita, mengajari kita untuk bisa saling mengerti dan menerima satu sama lain, dan khususnya berbicara tentang kebesaran-kebesaran Allah. Enda si pertama. Si peduaken, banci siidah ketika Roh Kudus turun atas mereka, mereka dimampukan melakukan amanat Yesus sebelum Yesus naik ke surga. Laweslah, beritakenlah. Yang awalnya mereka hidup dalam ketakutan karena kebencian orang-orang pada saat itu di sekitar mereka. Tapi dengan mereka diberikan Tuhan Roh Kudus kuasa, akhirnya mereka tak takut lagi. Mereka tak gentar lagi. Kebenaran mereka nyatakan. Petrus berkhotbah, 3.000 orang percaya, diselamatkan, dibaptis di dalam nama Kristus. Puji Tuhan, luar biasa. Ras la ngenca si e, adi silanjutken ka i bas ayat-ayat selanjutna i bas Kisah Para Rasul 2, bagaimana jemaat mula-mula dibangun, Kesah Si Badia ngajari ia sikeleng-kelengen sada ras debanna. Kai si lit i bas ia, e pe iberekenna ka man kalak si deban si membutuhkenca. Bagem intimna ketika Kesah Si Badia erkuasa i bas ia kerinana. Perpulungen Tuhan, Kesah Si Badia mengubahkan hidup kita, cara berpikir kita, cara merasa kita. E makana pe i bas Yohanes 14 ayat 26 kai nina, Kesah Si Badia e si nampati kita. Ia si isuruh Bapa pagi i bas gelarKu, Ia si ngajari kita kerna kai pe. Dingen ipersingetina kita kerna kerina si enggo ikatakenNa man banta. Kesah Si Badia si nampati kita. Kesah Si Badia si ngajari kita kerna Kata Dibata, kerna kai si harus silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. E makana Kesah Si Badia e mekap hikmat yang menuntun kita untuk memahami kehidupan ini. Ras arah rehna Kesah Si Badia man ajar-ajar, bage pe man banta kerina kalak si tek man Tuhan, ini merupakan satu jaminan kasih setia Tuhan yang tidak pernah berhenti kepada kita. Uga Ia negu-negu bangsa pilihenNa, bangsa Israel, mulai kin Mesir nari. Lit ka perbeben, harus ka ia mengalami pembuangan i Babel. Lepas ka ia, masuk ka ia ku Jerusalem. La pernah ngadi-ngadi kekelengen Tuhan. Tetap itegu-teguNa bangsa pilihenNa, bangsa si dikelengina. Bage pe kita manusia genduari, kalak si tek man Tuhanta Yesus Kristus. Situhuna, arah kita memperingati wari Pentakosta enda, Lanai bo lit kebiaren man banta. Bagi tema, kita mengaminkan bahwa Allah senantiasa negu-negu kegeluhenta. Dia ada bersama kita. Dia tak meninggalkan kita. Kesah Si Badia lit bas kita. Itu menjadi kuasa, itu menjadi modal, itu menjadi penampat, penghibur, penolong man kita manusia i bas ndalani kegeluhen enda. Khususna i bas masa-masa si genduari enda. Enggo sibegi kerina berita bahwa akan diberlakukan new normal life. Mulai lit pergumulan-pergumulan. Berita-berita pe enggo sibegi arah menteri keagamaan, arah gubernurta pe sekalian ngatakenca bahwa sudah boleh dibuka tempat-tempat ibadah dengan tetap memperhatikan protokol yang ada. New normal. Harus pakai masker. Ku japa pe kam harus pakai masker, nina. Enggo bali enda bagi kalak si pakai motor, sepeda motor. Wajib pakai helm, segelah jauh dari bencana yang tidak diinginkan, kune terjadi kecelakaan. Bagem ka, new normal. Masker akan menjadi hal biasa. Lanai ateta mama ngidah kalak ermasker kari. New normal. La ngenca pola kehidupan kita secara pribadi, tapi banyak lagi di sekeliling kita akan mengalami perubahan-perubahan. Lanai banci kam sisalamen sementara waktu enda i bas tatanan kehidupan yang baru, new normal nina. La kapndu latih kal situhuna e. Enggo dekah la jumpa, enca bicara jumpa kita kari. Ninta ngenca me bage. Salam sehat. Biasana adi ndekah kita la jumpa, adi banci salamen e pe. Sidakepen e pe. Bage min. Bagi bangsa Juda ndai, ada kekuatiran-kekuatiran ketika dia baru keluar dari pembuangan Babel, masuk ke tanah Jerusalem. Bagaimana ini? Bagaimana nanti kami ini? Bagaikanlah mungkin paksa si enda kondisita ketika kita akan memasuki tatanan baru, ketika pemerintah sudah mengizinkan kita beraktivitas, tapi dengan catatan mengikuti tatanan baru kehidupan, new normal. Mungkin ada kekuatiran-kekuatiran. Di depan ada samudra besar. Di belakang ada kereta perang beserta dengan prajurit-prajuritna. Ntah ku ja pe kari kami cilaka nge enda. Perpulungen Tuhan. Kata Dibata i bas wari enda ngingetken kita. Kesah Si Badia lit ras kita. Kesah Si Badia ngajari kita untuk tidak takut, untuk tidak kuatir dalam menjalani kehidupan kita. Gia harus pe kari kita masuk ku bas new normal life. Kidekah kita tetap erpengendes ku Dibata, mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita, memohon pertolongan kepada Tuhan, yakin dan percaya Tuhan senantiasa akan menjaga kita. Bagi Ia njagai bangsa Israel, paksa ciger wari iberekenNa tiang awan, paksa berngi wari iberekenNa tiang api. Gelah la kegelapen anak-anakku enda, gelah la ia mbergehen. E maka iberekenNa tiang api. Saat dia kelaparan, iberekenNa mana, iberekenNa leto. Luar biasa penyertaan Tuhan man bangsa Israel. Dibata si erkuasa, si nampati bangsa Israel paksa si nai, Ia me kap Dibata si seri ras Dibata si ngkelengi kita paksa genduari. Kai si pernah ibahan Dibata i bas paksa si nai, gundari pe jadi. Kai pe si ipadanken Dibata paksa nai, gundari pe tetap denga. E makana perpulungen Tuhan, iajak kita, mari mengandalkan Tuhan, hidup dalam roh, mengikuti tuntunan Roh Tuhan. Bagi ndai i bas invokasiota, uga Maria, nande Jesus. Paksa malaikat ndahi ia ngatakenca bahwa dia akan mengandung. Dalam kondisi dia masih seorang anak gadis. Bayangken, itu pergumulan yang cukup berat. Pergumulan yang sangat mengerikan. Tapi kai nina kata Dibata ngerana, Kesah Si Badia pagi si nampati kam guna ngasup ndalani enda. Dan terbukti, Maria kuat. Maria bisa menjalaninya karena Kesah Si Badia si nampati ia. Kita pe perpulungen Tuhan, mari. Mari, ertoto kita, sipindo lalap gegeh man Tuhan, segelah Kesah Si Badia si lit i bas kita ngerana, ngajari kita, nampati kita, guna banci ndalani kegeluhen enda. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Kam si erkuasa, Tuhan, arah penampat Kesah Si Badia, guna ngajari kami, ngangkai kataNdu enda, ngalokenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Bagem kelengna ateNdu nandangi kami, la pernah itadingkenNdu kami. KesahNdu si Badia si enggo nusur ngajari kami kai si harus ilakoken kami, khususna i bas ndalani kegeluhen-kegeluhen kami si dem alu pergumulan, persoalan-persoalan. Kam, Tuhan, tetap rembak ras kami, tetap si nampati kami, gelah tuhu-tuhu Bapa ngasup kami jadi saksi-saksi Kristus i tengah-tengah kegeluhen enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari asa bancina tedis kita. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulunen arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengatan bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari perpulungen Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 302. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin. I bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejile, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Mari perpulungen Tuhan, genduari bengket kita i bas pertoton syafaat bage pe persembahenta, si pebulat ukurta ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi terus ikataken kami bujur man baNdu. I bas keleng ateNdu si tetap igejapken kami, si enggo mpengasup kami banci ngelakoken dahin-dahin kami, si mereken kami gegeh, kepentaren, kesehaten, makana pe banci ilitken rejeki i tengah-tengah kegeluhen kami. E makana Bapa ikataken kami bujur, ibaba kami persembahen kami i bas kebaktin kami enda, iendesken kami. Tuhan si masu-masu, segelah persembahen enda tuhu-tuhu banci ipergunaken untuk setiap pelayanan-pelayanan, pebarken beritaNdu si meriah man kerina isi doni enda. E makana Tuhan, Kam ka si ngajari kerina kemahen Tuhan si ngaturkenca, gelah tuhu-tuhu banci ipergunaken guna kemulian Tuhan. Si tading i bas ngawani perpulungenNdu, Tuhan ka si masu-masu, segelah enda pe tetap banci ipergunaken alu mehuli, mabai kesejahteraan i tengah-tengah kegeluhenna. Ras i bas perkuah ate Tuhan pe tetap si masu-masu kerina pendahin, bage pe usaha, segelah arah si enda pe tetap tambah-tambah pasu-pasu Tuhan, tetap murah rejeki kerina ngawani perpulungen Tuhan, ngasup tetap ia mereken si terbaik sebagai persembahan pengatan bujurna man Tuhan, ngasup ia ncukupken kerina keperlun-keperlunna, ras terlebih si e Tuhan, ngasup ka ia jadi penampat, saluran berkat man kalak si deban. Bujur Tuhan, ertoto ka kami kerna kerina pelayanan-pelayanan si enggo iaturken i tengah-tengah gerejaNdu. Gia paksa enda Tuhan, kami lit denga i bas masa pandemi COVID-19. Si erbanca kami lenga banci bagi biasa ngelakoken kebaktin pelayanan-pelayanan kami. Tapi tetap bujur kataken kami Tuhan, iberekenNdu kepentaren man kerina manusia, maka ngasup ilitken IT, teknologi informasi, bagi si genduari si enggo banci ipergunaken kami, ngelakoken ibadah-ibadah kami, pelayanan kami secara live streaming, secara online. Tuhan si masu-masu, segelah enda pe banci mabai kami erdeherna ku Kam, Tuhan kami. Ajari kami, Tuhan, uga kin seharusna kami ngadap alu sikap si metunggung ku Kam, gia harus i rumah saja, tapi tetap, Tuhan, iaminken kami, dua telu kalak si pulung i bas gelarNdu, Kam hadir i tengah-tengahna. E makana ijaga kami sikap kami, ijaga kami kai si ilakoken kami, gelah tuhu-tuhu Bapa arah si enda pe terpuji termulia gelarNdu. E makana Tuhan, i bas sada minggu enda, ilakoken kami kari PA KKR, PA Saitun, PA Mamre, PJJ, ras si debanna. I bas perkuah ateNdu Tuhan, gelah Kam si masu-masu kerna kerina kegiatan enda, alu radu ras Tuhan, kami perpulungenNdu tergerak bersama-sama, terpanggil untuk melakukan pelayanan ini. Sebab kami percaya Tuhan berbicara melalui gereja Tuhan. E makana Tuhan, Kam ka si masu-masu kerina perlengkapan-perlengkapan si ipergunaken kami, khususna alat-alat teknologi informasi si lit i bas kami, jaringan-jaringan internet. Mekuah ateNdu Bapa, segelah enda pe kerinana arah tan-tan si ngaturkenca para petugas-petugas banci iaturken alu mehuli, sehingga akhirnya setiap pelayanan firman Tuhan banci seh ku rumah perpulungenNdu alu la lit kendala sama sekali. Tim multimedia si ngaturkenca pe Tuhan, enda Kam si masu-masusa, Kam si bereken ia kesehatan, kepentaren, gelah tuhu-tuhu pe Bapa banci iaturkenna bagi si ngena ateNdu saja. Bujur Tuhan, karena kerina pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu iendesken kami ku bas tanNdu. I bas paksa enda pe Tuhan, i bas pertoton syafaat kami, ertoto kami kerna kerina ngawani perpulungenNdu i japa pe ia ringan genduari, baik perpulungen Ngabang, perpulungen Parindu, ras bage pe kami i Pontianak, ras sebelang-belang GBKP enda. Mekuah atendu Bapa, Kam tetap si mereken kami kerina kesehaten. Kam si njaga kawali kami, Tuhan, segelah tetap banci ras ngasup kami ndalanken kerina aktivitas kami bagi si ngena atendu. Kam si masu-masu setiap jabu-jabu anak-anak Tuhan, hubungan-hubungan i tengah-tengah keluarga, baik antara bapa ras nande, bage pe orang tua ras anak-anak, segelah tetap keleng ate si jadi landasan ia berkomunikasi, tetap tercipta harmonisasi i tengah-tengah kerina keluarga-keluarga Kristen. Bage pe Tuhan, Kam si masu-masu anak-anak si enggo ipelimakenndu i tengah-tengah jabu kami. Kam si mereken ia kerina kejuah-juahen, ia mekap generasi penerus kegeluhen enda, generasi penerus gerejandu, Bapa. E makana dengan bergandengan tangan, pakendu kami, Tuhan, guna banci mabai anak kami enda kerina ku adep-adepenndu. Kegeluhenna, kai si idalankenna tetap bagi si ngena atendu. Ras terkhususna anak-anak kami si sangana genduari sekolah, kuliah, si ngikuti secara online. Enda pe pasu-pasundu, Bapa, segelah ngasup ia kerina ngikuti pelajaran-pelajaran si lit, ngasup tetap anak-anak kami enda menjadi anak-anak yang berprestasi, terkhususnya di dalam Tuhan. Bujur Tuhan, Kam ka tetap si erkuasa, nandangi anak-anak muda Tuhan, permata kami, yang mungkin pada saat ini dalam perjuangan-perjuangan kehidupan mereka, dalam mencari teman hidup, dalam mencari pekerjaan, atau yang sedang bekerja, yang merantau jauh dari orang tua, pergumulan tentang skripsi, tentang perkuliahan, tentang semua hubungan-hubungan yang dia jalani. Tuhan, anak-anak kami enda pe endesken kami ku bas tanNdu. Mekuah atendu, Bapa, Kam tetap si ngerajai pusuhna, segelah tetap, Tuhan, kai pe si jadi sura-surana, Kam tetap jadi ikutenna. Bage pe, Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, man ngawani perpulungenndu, man kekelengen kami, keluarga Nande Alek Ginting, ras bage pe keluarga naras Bapa Brian Barus. I ja Tuhan, i bas piga-piga waktu si lewat, ipercayakenndu sada keputusen nandangi keluarga si nikelengi kami enda. I ja bulang, orang tua si nikelengi kami enggo idilondu lawes nadingken kami. Ras bage pe Tuhan, erbanca situasi enda, sura-sura ate ikut min, nehken keleng ate, mulih ku kuta. Tapi enda pe la banci ilakoken kerna situasi, Tuhan. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu pusuh perukuren kekelengen kami enda. Kam si jadi pengapul, Tuhan, nandangi ia sada jabu ras kerina keluarga si i kuta, nande beru Karo khususna. Segelah tetap megegeh ia, Tuhan, ngasup ia ngaloken keputusenndu enda. Tetap ngasup ia ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab percaya ia, setiap rancangan-rancangan yang Tuhan percayakan dalam kehidupan kami tetap adalah rancangan yang membawa damai sejahtera. E makana Tuhan, ajarindu ka kami ngawani perpulungenndu, tetap sitatang-tatangen, tetap saling peduli, mau siapul-apulen i bas kondisi si bagenda rupana. Bage pe Tuhan, bujur kataken kami i bas wari si rebih, enggo ka tubuh kempu i tengah-tengah keluarga kekelengen kami, Bapa Mailinda Girsang. Meriah ukur kami, Tuhan, ibegi kami nande ras anak lit i bas keadaan sehat i Balikpapan. Harapan kami pe Tuhan, i bas pasca melahirken enda, ersehatna, ergegehna nande, ras bage pe Kam ka si masu-masu daging kulana, gelah banci ka mereken pangan inemen man anak si baru tubuh enda. Segelah harapan kami, anak ini juga menjadi warga kerajaan surga, menjadi peberita si meriah segedang-gedang kegeluhenna. Bujur pe Tuhan, ibegi kami ka berita kekelengen kami, Bapa Kevin Ginting, enggo ka ngaloken amanat si mbaru, pindah tugas. Enda pe harapan kami dengan status dan tempat yang baru, tetap Tuhan si erkuasa nandangi ia. Segelah pe Tuhan banci idalankenna tanggung jawabna bagi si enggo iaturkenndu nandangi kegeluhenna selaku aparat keamanan. Bujur Tuhan, mbue denga ate kami ipindo kami kerina-kerina ngawani perpulungenndu. Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhenna, sehat mejuah-juah ia, Tuhan. Ras bage pe khususna kerna kerina kekelengen kami sangana sakit, si enggo cukup dekah, enda pe mekuah atendu, Bapa. Kerina orang-orang tua kami Saitun, si enggo mengalami keterbatasan-keterbatasan i bas daging kula, enda pe mekuah atendu, Bapa. Kam si menjamah daging kulana, Kam si masu-masu kerina pusuh perukurenna, semangat ia pe, Tuhan. Ras kerina anak-anak kempu pe, tetap iberekenndu waktu kesempatan guna ncidahken kekelengen ate man orang tua kami enda. Segelah pe enda pe jadi dalan-dalanna orang tua kami tetap ngasup ermeriah ukur. Cawir metua ia kerinana, Tuhan, mekuah Luah atendu ipasu-pasundu ia. Bage pe Tuhan bujur kataken kami si berulang tahun. Harapan kami dengan tambah umur, sehat, mejuah-juah ia, tambah terus pasu-pasundu nandangi kegeluhenna, jadi pasu-pasu ka ia man kalak si deban. Ras bage pe bujur kataken kami, kerna senina turang kami si enggo mereken persepuluhen pengatan bujur, enda pe harapan kami, i bas ia nggit nehken kai si jadi keriahen ukurna untuk gereja Tuhan, Kam ka si masu-masusa Tuhan, gelah enda pe jadi pasu-pasu bas kegeluhenna, pasu-pasu ka man gereja Tuhan. Bangsa ras negara kami pe tetap itotoken kami Tuhan, i bas kami memasuki new normal life. Pasu-pasundu pemerintah kami, presiden kami, sampai ku daerah-daerah kami, gelah tuhu-tuhu Bapa bekerja sama, bergandengan tangan di masa-masa sulit ini untuk bisa membawa bangsa kami terlepas dari penderitaan, terlepas dari kesusahan. E maka mekuah atendu Bapa, Kam si mereken ia kerina kepentaren, bage pe kesehaten, bage pe kerina kami ngawani perpulungenndu, warga rakyat si rulo enda Tuhan pe pasu-pasundu. Segelah pe kami tetap setia, patuh, nandangi himbauan-himbauan protokol si lit, segelah enda pe banci mabai kami segera lepas dari penderitaan COVID-19 enda. E makana Tuhan, kerina kekelengen kami, seh i bas paksa enda, berada di garda terdepan, baik perawat, dokter, tenaga medis, para pekerja-pekerja aparat keamanan, mekuah atendu Bapa. I bas ia harus berada di garda terdepan, kami percaya Tuhan menjagai mereka, Tuhan menolong mereka, Tuhan melindungi mereka, terlebih i bas kesehatenna. Segelah harapan kami pe Tuhan, tetap ia mejuah-juah, rikut ras kerina keluarga, malem atena, i bas ia tetap setia ndalanken tanggung jawabna. Bujur Tuhan, enda pertoton syafaat kami. Kerina kegeluhen kami bas sada wari enda iendesken kami ku bas tanNdu. Mekuah atendu Bapa, tetap jaga kawalindu kami. Ras i bas salah dosa kami, ampunindu kami. Gelah tetap kami metunggung ngadap ku Kam ras ngendesken kerina pertoton kami enda, i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari perpulungen Tuhan radu ras kita tedis. Sope denga si tutup kebaktin mingguta enda rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 245. O Kesah Si Badia, pegara inapindu, bas pusuh kami kerina, si enggo dat pendilo. Halangi pinggul kami, terangi pusuh kami, tetap ukur kami ngaloken pendilo. Perpulungen Tuhan, mari situtup kebaktinta enda. Alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Yesus man ajar-ajarNa, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kesah Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Tuhan arah kebaktin si enggo lakoken kita. E maka mari sipake kentisik ngataken bujur kita man Tuhan i bas pasu-pasuna si enggo mbelin sialoken bas kegeluhenta, bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung, selamat wari Minggu, selamat Pentakosta man banta kerina. Bujur. Mari kembali kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang ada di surga, kembali kami datang ke hadirat-Mu, Tuhan, untuk mengucap syukur, Tuhan, karena penyertaan-Mu di dalam ibadah Minggu kami pagi hari ini, Tuhan, sehingga semuanya bisa berjalan dengan lancar, Tuhan. Tuhan, kami juga sudah mendengarkan firman-Mu, Tuhan. Kiranya apa yang sudah kami dengar dapat kami laksanakan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Engkau tolong kami, Tuhan, di dalam menerapkannya. Tuhan Yesus, pada kesempatan ini kami juga menyerahkan Ibu Pendeta kami, Melda Tarigan, Tuhan, ke dalam tangan pengasihan-Mu beserta naras dan anak-anak, Tuhan. Engkau memberkatinya, Tuhan. Engkau memberikan ia kesehatan, Tuhan. Engkau memberikan hikmat kebijaksanaan, Tuhan, dan Engkau mencukupkan segala kebutuhannya, sehingga ada sukacita di dalam hatinya, Tuhan, dan bisa melakukan pelayanan secara maksimal, Tuhan. Begitu juga kami menyerahkan semua kami yang ada di sini yang ambil bagian, Tuhan, di dalam ibadah minggu ini, beserta dengan jemaat-Mu, Tuhan, di mana pun mereka berada. Tuhan, kami menyerahkan kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Engkau menyertai kami, Tuhan, di sepanjang hidup kami. Terima kasih, Bapa. Ampuni dosa kami, Tuhan, sehingga kami bisa layak datang di hadapan-Mu. Terima kasih, Bapa, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.